tukhawm hin a tlung zing tah. Chu pha chun Pathien chibai buktu tak takhaiin thlarau le ti tak takin Pa chibai buk an tih. Pa chun chuong ang mi chu ama chibai buktu dingin a zawng a nih. Pathien chu thlarau a nih. Ama chibai buktuhaiin thlarau le ti tak takin chibai an buk ding a nih, a ta. Hi hi Pathien thu a nih. A thutak ei tiem, ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, Pathien ṭha le ropui, inpakna, chawimawina, lalna, thuneinahai po po ta ni ang hrimin kan inhlan che a. Kan lawmthu le inpakna rimtuia pawm pek dingin kan ngen che a nih. Central Christian Ṭhalai Pawlin online crusade nei dinga hun iemani chena inthawka an lo inbuotsai le an lo intintuo ta chu vawizan a hun hi mi ṭhuoi tlung leiin lawmthu kan hril che a. Hi program hi nangman mi hmangpui dingin kan ngen che a. I ropui zie, ringtlak Pathien i ni zie, innghatna tlak Pathien i ni zie hmangruoa mi hmang pek a, ṭhalaihai lai le entu taphawthai laia i ropui zie, sandamtu Pathien i ni zie puonglangna hmangruoa mi hmang pek dingin kan ngen che a nih. Kan program i kutah kan inkawltir a, iengkim kan thaw taphawt hi i ropuina ding ni sien. Kan hninahai mi ngaithla pek a, mi pawm pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Central Christian Ṭhalai Pawlin Pathien ringsana an duh online crusade hmang thei dinga mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien kuoma a hmasa takin lawmthu ei hril a nih. Hripui leiin kum khat le a chen ve deu thaw rawngbawl mumal thei ta loin ei um a. Hun harsa le hun khir takin a mi tlak buk mek lai hin, iengtin am ṭhalaihai lai rawngbawl thei ei ta tiin ngaituona nasa takin an vak vel ruoi a. Hieng anga ei um lai hin ei ṭhuoituhai Pathienin thlarau mit varna pein, Tirko Paulan, chanchin ṭha chu khuopin a um si naw a ti ang elin, kharkhip khawvel hnuoia um inla khawm, ṭhalai hmun tin ram tina umhai ei renga ei ṭhang tlang theina ding online crusade nei dingin ei hotuhai Pathienin vision a pek a. Chu fe pei chun vawizan hi ei tlung ta a nih. Ṭhalaihai po po ei crusade hi lungril le ti tak zeta ṭhang dingin ei infiel a nih. Ei crusade fe thleng hin Pathienin a ropui zie inpuong sien la, innghatna tlak, ringna tlak, ringtlak Pathien a nih, sandamtu Pathien a nih ti hi, hi crusade hmang hin ṭhalaihaiin a tharin hrien lai nuom tak zeta ngui le chauhai keiharin um inla, hrat nawhai sukhratin um inla, Isu Krista la ring lohaiin Isu Krista Lal le sandamtuin an ring a, sandamna an chang a, Pathien hming chawimawia a um theina dinga beiseia hi crusade hi ei induong a nih a. Chuong anga ei hmang thei chun ei ṭawngṭaina hi crusade ei nei san hi ei hlawtling anga ei ngai ding a nih. Crusade hi July ni 1 vawizana inthawk, July ni 4 Pathienni zan chen, zan dar 8 a inthawka dar 9 chen ve chen, ICI Central Choir YouTube channel-a insuo ning a ta. Chun Tuiṭhaphai laia umhai ta dingin local cable network-a hai khawm en theiin a um ding a nih. Tuhin ICI Secretary, Ministries and Education le Central Christian Ṭhalai Pawl Department Head ei online crusade hawngna hun ser nei dingin ei hang ko nghal a nih. Independent Church of India, Central Christian Ṭhalai Pawl, Online Crusade, July ni 1 a inthawka ni 4, kum 2021. Thupui: Ṭi naw rawh. Kei in kuomah ka um si a, sukhrat ka ti cheu a, ṭhangpui ka ti cheu a, ka felna kut changtiengin chel zing ka ti cheu, Zawlnei Isai lekhabu bung 40 chang 10. Thuhriltu ding Reverend Evan John, Youth Coordinator le Associate Evangelist at Large. Hi program hi Christian Ṭhalai Pawl le kohran mipuihai, a hnai deua mi le hla deua mihai inchukna le sin thawna leia vairam khawpui ram hla tak taka umhai le India ram puotieng chena umhaiin an lo en a, an lo ngaithlak a, Pathien Thlarau pawlna malsawmna ropui tak el an dong a, Pathien hming suk ropuitu program a ni theina dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka hawng a nih. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. A chunghnung tak Pathien, Pathien kan kuoma um zing, ṭi lo ding le lungngai lo dinga kan kuoma thu mi tiemtu Pathien hring iengkim thaw thei, mi sukhrat a, mi ṭhangpui a, felna kut chang tienga mi chel zingtu, Covid-19 hripui inleng leiin hun sawt tak el biekinahai inkhawm thei loin, khawmpuihai hawihawt thei loin, kan program hai nasa takin mi sukbuor sien khawm, online crusade hmanga Christian Ṭhalai Pawl le kohran mipuihai, hnai deua mi le hla tak taka mihai khawmin an lo en a, nangma pawlna, nangma malsawmna an dongna hmun a ni theina dingin i zangaina lunginsietna kan ngen a nih. Lalpa, hi program hi a bul ṭana inthokin a tawp chenin nangin i kut hratin mi chelin Thlarauin mi up la. Inpakna hla saktu dinghai, khaw tum tuma inthoka ṭhalai pawl hunghai, speaker dinga ruot Reverend Evan John, Youth Coordinator dam, nangin ṭhangpui la, Thlarau Thienghlimin pawlin sukhrat la. Music remtu dinghai, keyboardist hai, guitarist hai, light le sound enkawltu, supervisor hai, an rengin ṭhangpui la. Thaw suol, suksiet iengkhawm um loa, electricity chungchang le generator chungchang hai khawm buoina um loa, ṭha tak le ditum taka program kan hmang zo theina, kohran mipuihaiin Thlarau malsawmna an lo dong ve a, biekina le conference-a thu hril thei ta naw unlang khawm, hi online crusade hmang hin kil tin le hmun tina ṭhalai umhai chu kan kan ve a, nangma an pawl che a, Thlarau malsawmna sukhratna an chang seng theina dingin i zangaina lunginsietna kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, hi vawizan huna a hmasa takin online crusade lo thlirtuhai popo, praise and worship team haiin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai kan buk cheu. Vawizan Pathien inpakna hla ei sak hmasak tak dinga chun Bel tlak Pathien i lo nih ti a ni ding a nih. Hi hla hi ropui em em a, Pathien thu chun iengkim a rengin ama siem a nih a ti a. Thil siem popo ama ṭhang loa siem iengkhawm a um naw ti a nih. Vawizan huna hin sak le thlang, sim le hmar, chung le hnuoi ei hang thlir khawmin ei hmu phak le ei hriethai popo hi Pathien kutsuok vawng, Pathien siem vawng a ni a. Chu chu iengkim siemtu chu ei Pathien a ni leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Vawizan hin Pathien hi bel tlak Pathien a ni zie an lang chieng a, chawimawi tlak Pathien a ni zie an lang chieng a. Chuleiin chun vawizan hin ei rawl nei popoa Pathien inpak le chawimawi hi a phu a nih ti hrein, vawizan hin Pathien inpak le chawimawina dingin bel tlak Pathien i lo nih ti kan hung sak ding a nih. seng ruol a ni naw. I thilthawtheina in chung le hnuoi in khum zo a. Aw Lalpa, kan nei che hi kan va vang ngei. Kan va vang ngei. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a. Sak le thlang ka hei thlir vel a. I thilsiemhai i ropui zie an puong. I ropui zie an puong. Hnuoi mihriem thiemna le varna an sang zuol ko le. Varna an sang zuol ko le. An chunga let sang takin nang i lo um si. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Hnuoia le vana khom hril ni pei a tih. Hnuoia le vana khom hril ni pei a tih. I remruot dan hi a felin an dik si. I remruot dan hi a felin an dik si. Iengkim chunga hmangaina in ro i rel hlak a. Iengkim chunga hmangaina in ro i rel hlak a. Phur ruol lo malsawmna in mi phur hlak si. Malsawmna in mi phur hlak si. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Aw Lalpa, i kutsuokhai hi ka thlirin. Aw Lalpa, i kutsuokhai hi ka thlirin. I ropui zie hi hriet seng ruol a ni naw. Hriet seng ruol a ni naw. I thilthawtheina in chung le hnuoi in khum zo a. Chung le hnuoi in khum zo a. Aw Lalpa, kan nei che hi kan va vang ngei. Kan va vang ngei. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a. I thilsiemhai i ropui zie an puong. I ropui zie an puong. Hnuoi mihriem thiemna le varna an sang zuol ko le. Thiemna le varna an sang zuol ko le. An chunga let sang tamin nang i lo um si. An chunga let sang tamin nang i lo um si. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Hnuoia le vana khom hril ni pei a tih. Hnuoia le vana khom hril ni pei a tih. I remruot dan hi a felin an dik si. I remruot dan hi a felin an dik si. Iengkim chunga hmangaina in ro i rel hlak a. Iengkim chunga hmangaina in ro i rel hlak a. Phur ruol lo malsawmna in mi phur hlak si. Malsawmna in mi phur hlak si. Mi dang lova thilthawthei le ropui hi. Aw van hnuoi lei kan um si naw, ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a. Sim le Iengkim chunga hmangaina in ro i rel hlak a. Uru lo malsawmna in i mi phur hlak Le, ei hla pahnina dingin, Aw Kristien Ṭhalaihai Lungruol Takin, ti hla hmangin Pathien ei inpak nawk ding a nih. Lalpa ta dingin thaw pei dingin, thupek hlen tuma ei ke pen ruolin, Lalram indin thar pei ei ti. Ei vanglai hrat lai nihai sawt naw ni. Hi khawvela ei cham sung hin, chuleiin vanglai nihai hmang ṭhain, Lalram ta dingin thaw pei ei tiu. Ei vanglai nihai hlobet par angin, a mawinahai la chuoi a tih. Nakie le Lalpan a mi ṭhuoi pha le, la hung par vul nawk ngei a tih. Ei vanglai hrat lai nihai sawt naw ni. Hi khawvela Le, vawizan hun ṭha le hun lawmum mi pe a, Independent Church of India, Central Youth Department-in online crusade a buotsai a zan khatna mi ṭhuoitlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Chun hmun tin le ram tina umhai hung nawk vak ding ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hang buk cheu a nih. Tu khan worship team hai inthokin Pathien inpakna hla ropui tak ei ngaithlak a, lawmum ei ti a. Khanghai popo le khan Pathien hming inpakin ei chawimawi a. Hi online crusade ei hmang sung hin hmun tin le ram tina umhai ei hriet senga ei khawvelin hun khir tak ei pal mek a nih a. Biekin hai inkhawmin program hai ei hmang thei naw nih ti ei hriet zing a. Chuleiin chun hi online crusade hi mani um hmuna Pathien biekin inkhawm anga lo hmang dingin Pathien hmingin ka hang fiel nawn nawk cheu a. Pathien chibai ei bukna hi a ieng ang zawng zawng khawm ni sien la, chibai buktua an nghat a. A buktu chun a ursun a ni chun ursun takin ei hmang thei ni ti hi vawizanin thuhma angin ka la zuk hril a nih. Chun online crusade a ni leiin inhriettirna ei lo hmu ta angin hi program-a hin thu indawn nuom hai ta ding khawmin indawnna siem thei nih tiin inhriettirna ei lo inpek ta a. Ei thupui le inzawma indawn nuom nei hai ta ding chun number ei hung suklanga hin message amanih, phone call-in amanih, ei zawna hai pek thei ni ti chu ka zuk hril a. Chun zawna ei siem ding khawma inkhawm tawm lawm lawma ni naw sien la, a hma lawk metin zawna lo siem thei inla chu dawntu ta ding khawma inbuotsai hun a um ding a nih ti kha ngaituo zing pumin dawnna nei, indawn nuom nei hai ta ding chun indawnna siem dingin ei hang inngen a. Amiruokchu indawnna siem nuom hai ta dingin indawnna siem thei ni ti le la, nuom nuom indawn el lovin, crusade ei ni ang hrimin, sandamna le ei mimala thil ṭangkai, ei mimala ei buoina inzawm bik hai kha indawnna siem dingin Pathien hmingin ei hang infiel a nih. Ei thupui ei hriet senga ṭi naw rawh ti nia. Ṭi naw rawh ti hi mihriem ṭawngbau ni lovin, mihriem kuoma Pathien ṭawngbau a nia. Ei Bible bung, bu 66-a hin Bible thiemhai chun ṭi naw rawh ti hi voi 365 ziekin a um a nih an ti a. Chuong a ni chun ni tin hin Pathienin mihriemhai kuoma hin ṭi naw rawh, zam naw rawh tiin ni tinin Pathienin mihriemhai a mi tina a nih. An le ieng leia ṭi naw rawh ti ei ngai am a na ti hi vawizan hin thubula hang lut inla nuom ka hang ti a. Ṭi naw rawh, ieng leia ti ei ngai am a na? Ṭitna hi ieng ti ta mihriema hin um el am a na ti hi vawizan hin Pathien thu ngaithla inla nuom um ei ti a nih. Genesis bung 3-na chang 10-na thu chau ti mei ta. A danghai chu ei ṭul le ei poimaw angin ei suklang tum ding a nih. Pathien thu tiem langna nei ta ngei ei tih. Genesis bung 3 chang 10-na. Ama chun hun ei ri ka hriet a, saruok ka ni leiin ka ṭi a, chuongchun kan bihmang a nih a ta. Pathienin a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lang nei nawn nawk ei tih. Zangaina sip, Pathien ropui le inzaum. Ni nuhnunghai chun hun khir tak dam an la hung tlung ding a na ti ziek angin, kan hun tawng hi hun khir tak chu a ni ngei el a. Biekinhai khawm inkhawm thei lovin, inkhawmpuihai khawm thaw thei lovin, ringtuhai, kohranhai khawm kan um a nih ti kan hriet a. Amiruokchu, chanchin ṭha chu a huna khawm hril la, a hun naw khawm hril rawh ti thupek kan ni si a. Kohranhai khawmin iengtin am a ni aw, iengtin takin am thaw ngei ta, tia lungril sawl taka kan um laiin, khawvela i mihriem siemhai thiemna i pek hmanga vawizan hin online crusade nei thei dinga i mi siem leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla ni le hun ditum tak i min hmangtir tahai lei khan lawmthu kan hril che a nih. Tuhin i thutak hrilna tieng kan hang fe nawk mek a, hrilna le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui dingin kan ngen che a nih. Hmun tina umhai, TV fe thleng damin, mobile fe thleng damin, ngaituhai po po kuoma Lalpa nangin thu mi hril pek dingin kan ngen che a nih. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che a nih. Amen. Vawizanin ei thupui, ei crusade thupui tak hi ṭi naw rawh ti a nih a. Ieng leia ṭi naw rawh ti ei ngai am a na? Ṭi naw rawh ti hi mihriem kuoma hril a ni si a. Iem a ti leh mihriem chu ṭi naw rawh ti a ngai a. Mi hung rawh ei ti ni chun, hung rawh ti ngaina hmuna a um tina a nih. Ṭi naw rawh ti ei ngai ni chun ṭitna hmuna ei um tina a nih. An leh vawizan hin, iem a na mihriem hin ṭi naw rawh ti ei ngaina san ti ei indawn chun ṭitna hmuna ei um ti hi tawitea a dawnna chu a nih. Mihriem hringnuna hin ṭitna a um a. Ṭitna hi mihriem hringnuna um tak ei sui hmain, ṭitna hi a tawi zawngin pahni angin hang hril inla. Ṭitna ei ti hi a pakhatna chun thupek zawm dinga ṭitna. Thupek zawm dinga ṭitna ang ti chun, ka pa chun, entirna dingin ka pa chun, tui lo chawi rawh a mi ti ta a. Ka pa chun tui chawi dingin thu a mi pek a. Zan tieng dar 2 vel a ni chun, tui ka la chawi der nawh. Ehe khai, ka pa'n tui lo chawi rawh mi tina, tui ka chawi naw ni chun, zan tieng ka pa hung inlawi pha leh thupek zawm lo, thu awi lo mi tieng a ta, ka pa leiin kan insuklungni naw ding a nih. Ka pa ka chunga hin a lungawi naw ding a nih. Ka pa ka chunga lungawi naw chun insung an hawi naw ding a nih ti a hriet a. Chu ṭitna chun insung inhawi naw ding, pa lungawi naw ṭitnain, pa thupek zawmnain, miin ṭitna, pa ṭitna, thu awi dinga ṭitna, thu awi dinga ṭitna ti chu thupek zawma, thupetu dit dan anga um dinga inbuotsai a, thupetu dit dan anga thu a pek dan dungzuia um naw ṭitna a nih ti hi ṭitna pakhatin hang hril ta inla. Chu chu Bible khawmin a ti a, Lalpa ṭitna chu varna bul a nih tiin ei hmung a. Samuel pahnina bung 23-na lem chun iengtin am a ti a? Pathien ṭi chu hnuoia hlona inder no hlap ang hi ning an tih. Lalpa thupek zawma Pathien ṭi ang ti tak hin, sakei ṭia ṭi ni lovin thupek zawm a tina a nih. Lalpa ṭia, a thupek pawisa a, a dit dan anga umhai chu hlona inno hlap angin um zing an tih, a ti a nih. Sam 34-na ei en nawk chun, hung ta u, Lalpa ṭi dan lo inchuktir ka ti cheu, a ti a. Ṭi dan inchuktir ka ti cheu ti hi Pathien thupek, Pathien ti dan anga um ding, Pathien thu ang taka nun hmang dan ding lo inchuktir ka ti cheu. Chu chu malsawmna a nih, a ti a nih. Chu chu ṭitna a nih. A dawt nawka ṭitna ei ti hin, thupek zawm nawna leia ṭitna, bawsietna leia ṭitna, Thu awi naw ka nih. Thupetuin thu a mi pek angin ka thaw naw leiin, thu a mi pek naw dan ang takin hringnun ka hmang leiin, hremna tuor ding ka nih. Ka chunga hin rorelna chu a tlung ding a nih. Thu ka awi naw leiin, chu ṭitna tak el chu, ṭitna pahnina ei ti chu nih. Vawizanin ei zuk hril nuom tak el chu, hi taka nuhnung lema thupek zawm nawna leia ṭitna, rorelna hmabak ka nih ti inhrietna leia ṭitna, ei chunga hin thil ṭha naw a tlung ding a nih ti hrietna leia ṭitna, hi ṭitna tak hi vawizan hin mihriem chunga hin a um a nih. Vawizan khawmin i ṭhung hmuna en hman rawh, i nun khangin dap vang vang rawh, i ṭi a nih. Ṭitnain mihriem hringnun hi a sip a nih. A le vawizanin chu ṭitna chu ieng leia hung um am a na ti hi tawitea ei zan khatna dinga ka zuk hril nuom chu nih. A tawi zawngin mihriem hringnuna ṭitna hung inṭanna chu thil dang lei ni loin, Eden huona mihriem hmasa tak Adam le Eviin Pathien thupek an zawm nawna leia ṭitna chu mihriem hringnuna hin a hung inṭan a nih. Suol ra suok hmasa tak a nih ti hi Bible-a fel takin ei hmu a nih. Tuta ei Pathien thutiem Genesis bung 3-na chang 10-na khan, huona i ri ka hriet a, saruok ka nih ti kan hriet a, ka ṭi a, kan bi hmang a nih. Lalpa Pathienin saruok i nih ti tuin am a hril che a, thingra fak lo ding ka ti che kha, i fak a ni maw? Thupek i zawm naw ni maw? Thupek i zawm naw leiin i ṭi ni maw? Tiin Pathienin Adam kuoma chun a ti a nih. Chu bawsietna leiin mihriem hringnuna hin ṭitna a hung tlung a nih. Vawisunin mi tin chunga ṭitna le lungngaina, beidongna ei tihai po po hi ieng dang lei ni naw, suol ra suok a nih ti hi vawizan hin ei thu pakhatna dingin ei hang chieng dingin nuom um ka ti a. Hang en hman rawh. Pathienin Genesis-a bung 2-na chun Lalpa Pathienin Adam kuoma chun, huona thingra tinreng hi fak a thieng a, amiruokchu huon lailung lai taka suol le ṭha hrietna thingra ruok hi chu i fak ding a ni nawh, tiin Lalpain thu a pek a. Chu a thupek tak el chu, thaw lo dinga a ti tak el chu, chu thingra chu mi sukvar ding, chu thingra chu Pathien ang mi nitirtu ding, chu thingra chu ropui lem a mi siemtu ding beiseinain Lalpa Pathienin i fak ding a ni nawh, tia thu a pek chu zawm nuom loin, hmelmapa Diabolin in fak chun thi naw tawp in tih, in fak chun hring in ta, Pathien angin hung ni lem ding a nih, ti Pathienin a hriet a, fa naw ro a ti cheu a ni chu. Chu thlemtu rawl chu ngaichang a, thupetu rawl chu ngaichang ta lova, thupetu siemtu Pathien, in thaw lo dinga a ti tak el chu an thawna leiin Pathien le inṭhena a hung tlung ta a. Chuleiin chun Adam le Evi chu Lalpa Pathien boin saruok an nih ti an inhriet a. Lalpa Pathien bo chun an nun chu a ruok a nih. Vawizanin ngun takin hang ngaithla nawn ei tih. Lalpa Pathien bo chun mihriem hringnun hi a ruok a nih. Lalpa Pathien ṭhang naw chun mihriem hi iengkhawm a ni nawh. Iengkhawm thei nei, iengkhawm ama hin hratna nei nawh. Lalpa ṭhang naw chun saruok el a ni a, nun ruok el a ni a, Lalpa ṭhang naw chun bohmang el a nih, ti hi Adamin a hung inhriet suok a nih. Chuleiin chun Lalpa laka bawsetu an ni ti an inhriet a, suksuoltu an ni ti an inhriet a, i fak chun i thi ding a nih ti tak el kha. I fak chun i thi ding a nih. Lalpain i fak chun i thi ding a nih a ti tak kha. An fak ta leiin thupek zawm lo, thu awi lo, dan bawsetu, Pathien dan bawsetu an ni leiin hremna an chunga a tlung ding a nih. Pathien lunginsenna chu an chunga chun a thla ding a nih ti hrietna leiin ṭitna mihriema hin a hung inṭan a nih. Vawizanin ka lungrila ka ṭi nih, ka beidawng a nih, i tihai po po inṭanna bulpui tak el chu vawizanin Eden bawsietna le ṭitna hi mihriem hringnuna um a nih. Ṭitna hi a va nasa de. Chuleiin chun mihriem chu bawsietna leiin, a tawi zawngin Pathien leiin ṭhe ei ni ta a. Genesis bung 3-na chang 24-na tieng ei en chun, Lalpa Pathienin Adam le Evi chu Eden huona an um zing a remti pek ta naw a. Eden huona inthawk chun a hnawt suok a. Eden huona chun an lut nawk ta naw dingin cherub kawlhnam inleptu zawk zawk el chu Eden kawtkhar chun vengtir ta a. Eden-a inthawkin a hnawt dawk charin, mani sin inrim ra, mani thaw suok fa dingin Pathienin Adam le Evi chu tiin ta. Eden chu thlamuongna ram, mani thaw suok sa ni lova, a Pathien thaw suok sa ringa, nun hadam taka hmang, hlimna ram, lungmuongna ram, Pathien huon sunga, Lalpa thlazar hnuoia, Lalpa rorelna hnuoia, ṭitna le lungngaina um nawna rama, Lalpain an umtir chu dit tawk lova, Lalpa laka inthawka hrang, Lalpa chu hrangsanin, Lalpa chu uiresanin a lo inchuktir ka ti cheu, chu chu malsawmna a nih, a ti a nih. Chu chu ṭitna a nih. A dawt nawka ṭitna ei ti hin, thupek zawm nawna leia ṭitna, bawsietna leia ṭitna, thu awi naw ka nih, thupetuin thu a mi pek angin ka thaw naw leiin, hang fa chi rawh, an thak le an thak naw chu hre ing i tih. Chuleiin chun unau dittakhai, vawizanin mi tam takin suol ei nuom dan dan ei hrilfie a, nang le kei vanram fe ding anga inngai, mi suol ei ni hmel reng reng khawma inhre lova, hringnun ei hmangnain mi suol ei nina nep chuong naw. Ei ni ta tak el chu Pathien hmelma ei lo ni ta. Ei hringnun hi ṭitnain a sip zo ta, Pathien le inṭhe ei ni ta. An le vawisun hin te, ei ṭitnahai hi te. Eden bawsietna leia ṭitna hin Pathien le inṭhe ṭitna chau a ni naw. Bung 3-na chang 17-na tieng ei en chun iengtin am a ti a. Adam kuoma chun nanga leiin khawvel hi ṭawngse phurin a um an ta. Inrim taka sinthawina ra fa tang i ta. Hling le burhai chu hnuoi chun insuo pek a ti che a. I hmaia thlan tui luong rak khawpin bu fa tang i tih. Pila siem i ni leiin pila bawk i kir ding a nih. Bawsietna leia Pathien ṭawngsie a nih. Vawisun hin unau dittakhai hang en man tu. Vawisun hin ieng leia mihriemin ṭitna ei nei am a na. Ṭitna ei ti hin an neka nawia hang sui ding chun sui ding tam taluo a tih. Amiruokchu point tlawmte chau hang sui ei tih. Ieng ṭitna am a na, hlawsam ei ṭi a nih. Fak zawngna kawng khawm ni raw se hlawsam ei ṭi. Lo ei thlo a, lo ei nei a. Ruotui a thla ṭha naw ni chun bu intak chang zo naw ni. Ruo hmasa chu ei dawng a, ruo nuhnung ei hmu naw ni chun bu intak chang zo naw ni ei ta, ei ṭi a. Hlawsam ṭina. School ei kai a, fail pal ka ta. Exam ei pek a, tling naw pal ka ta. Sina interview ei fe a, tling naw pal ka ta, hlawsam pal ka tih. Hlawsamna tam e. Vawizan hin KTP online crusade a ni bawk a. Ṭhalai do hlek nang ti ei ta. Ṭitna, hlawsam ṭina hi sinthaw hlawsam ṭitna chau a ni nawh. Nunghak tlangval ta ding chun ngaizawng an ṭai a, hlawsam ṭina. Tlangval ruolin an dit deuhai nunghak an hang ṭai lem chu, iengtik am mi dawn a ti aw ti. Phingpuina ni mang si lova in thei lo. Zun rawh chi ni mang si lova tho tho el. Ṭitna, hlawsam ṭina. Lo sin ei thaw a, fak tling zo naw ni. Hieng ṭitna ieng leia hung suok am a na, inrim taka sinthawina ra fa tang i ti ti ziek a nih a. Ka lo hin fak a min suo ṭha pek naw ni chun ka nuhmei ka nauhai le iem fang kan ta, iem dawn kan ta. Ka sin inrimna a thlawn a ni chun khawvela hin ka hlawsam a ni ding a na. Chu ṭitna chun vawizanin ngun takin ngaituo hman rawh. I ngaituo chik chet chet ngai naw a nih. Hang ngaituo hman rawh. Chu ṭitna chun nu le pa ṭhalai mi va sukbuoi nasa te. Hlawsam ṭitna. Ieng dang le naw, Genesis bung 3 en rawh. Vawisuna i hlawsam ṭitna inṭanna chu Genesis an ta. Mi hnawlin um pal ka ti. Mi'n mi reject pal an ti. Edena hnawla um ta ei ni lei hin. Hnawla um rinumzie hi, vawisunin nangin i ngaituo el naw chu, i hringnun taka thu khel hril thei lo. Lalpain thlarau hringna a pek che, sandamna ka va ti naw. Hi thlarau neia Lalpa'n a mi siem tak tein, kha kha lo experience tak leiin, hnawla um hi ei ṭi em em a nih. Ṭitna ei nei sip a nih. Mi'n mi hmusit pal an ti. Mi'n mi nuisaw pal an ti. Mawi naw ei ṭi. Mi hmusita um ei ṭi. Ieng lem ning a ta. Vawizanin tu mi hmusita um nuom ei um a, ei um ka ring nawh. Khawsakna rama mi neka hnuoia um tu ei um, ei nuom chuong a, tu khawm ei um chuong nawh. Amiruokchu ei inkhai ruol ta naw nuoi el. Pi le pu inthoka hmun ṭha deu nei haiin fak le dawn zawngna ding an nei a. A taima naw bik khawm ni lo, a ṭha bo bik lei khawm ni lo. Thawna ding um naw leia rethei ngawi ngawi ei va tam de. Ieng lem a na chuong po po khawm chu. Suol ra suok vawng a lo ni ta. A dawt nawk a. Mawi naw ei ṭi ni. Inlang nal naw ei ṭi ni. Vawizan hin ka ngaituo hlak a. Hmun tin le ram tina ngaithlatuhai khawmin ei hriet tho ka ring. Vawizan khawmin praise and worship ei hang thaw a. Nunghak dam, tlangval dam ei hang ngir a. A Pathien ei chawimawi ding tieng pang chu thu khat ni raw se. Kei khawm ṭhangin ei inlau chu mawi naw ni ei inlau. Mi mithmuin inlang nal naw pal ka ti. Mi mithmuin ka zakuo ring indik naw pal a ti. Ka puonbi insawi pal a ti. Ka hmel chungchun um pal a ti. Inlang mawi naw ṭitna ringawt khawm hi a va sawl um thlak de. Nunghak tam tak lem chu inkhawmpui nikhua Pathien thu nekin nal naw ṭi ning ti chu. Hmalai khan crusade-a kan fe a. Hlasakin pakhat kan ṭhuoi a. Lo hriet pal khawma thei da chuong naw ni hai. Pu Zawlthangin hin a ti a, inkhawm kha dar 10 a na, dar 8 an ri ta chun lo insiem ṭan ta rawh ti hlak a nih. An ngei nuhmei chu inchei ding a nih, nal te sep khawm an hau. An mithmul khawm darkar chen ve buoipui khawp a ni tlat. A poi naw, nuhmei chu an chei naw chun a nal chuong naw. Nuhmei ṭawp phin phen, zun hing rimin nam bet bu chu hmu pei an um naw. Bible khawmin nuhmei chu an chei ding a nih. Nunghak chun an cheina theinghil thei am a nih ti ni kha, inchei ding chu ei nih. Unau dittak el hai, ka zuk hril nuom tak el chu, vawisun ni chen khawma mawi naw nuom, mawi naw inlau em em, amiruokchu ṭhangthar tam tak lem hi chu mawi naw ei nuom naw taluo a, inlang nal ei nuom taluo over rak a, ei inlang sie tawp thei. Zuk dem met lang cheu chu ṭha ding chun a dem lak law dal ka cheu. Hmun tin le ram tina ṭhalai umhai, hang inen hman tu. Nunghak tam tak lem hi chu nal naw an inlau taluo a, thup mumal khawm an nei pei naw rak a nih. Ieng dang a naw, unau dittak el hai, Genesis bung 3-na en chun, saruok ka ni ti kan hriet a. I mithmua hin ka mawi ta naw ni ti ka hriet a. Inlang mawi ka nuom a, inthup inlang mawi ka nuom a, ka mawi nawna hi thup hmang ka nuom a nih, tiin Adam le Evi chun theichang hna puon bila an hmang ang khan, vawisunin mihriem ṭhangtharhaiin ei lungrila ei sawlpui em em chu inlang mawi naw pal ka tih, mi mithmua innal naw pal ka tih, pu tieng pang el chau a ni nawh, ei nungchanga khawmin inlang mawi naw ei va ṭi de. Vawizana hrang sie em em, zaidam ni awm taka khawlaia um hai Eden nun a nih. Hi nan ti chu tlangval lem hi chu nuhaiin an tir pawp der lo khawm hi, nuhmei hmel ṭha bek bek ni lo, a ke ra inbal ang el, a ṭhal ra ang el a, a thlakim naw a pieng ni mang si lo. Chuong ang nuhmeite pakhatin, ka tawm ka lien hnuoia thla mi zu la pek rawh ti khawmin tlangval hin lut rut rut el an inti chu. A mak ka ti ngawt el. A ni ngei a ni ding reng chu ni. Vawizanin unau dittakhai, ei hringnun hi ei ennawn chu a va ṭul de. Ṭitna. Saruok inzakna, ṭitna. Mani intuom mawi tum. Tlangval thinsie em em ka zuk tina san khawm chu, tlangval luhlul em em khawm nunghak hma bula chu zaidam taka inlang a nuom a. Nuhmei thinsie em, chir pei deu, nuhaiin thleng sawp rawh ti met chang khawma hmur hme pawk rul vang vanga pawng el an um a ni chu. Amiruokchu tlangval hma bula ruok chu fel em, dit zawng hma bula ruok chu mani ni nawna anga inlang nuom. Mihriemin khawvela ei sawlpui tak el chu ei nina tak hi khawvelin mi hre pal an tih, tiin laua ṭi dawr dawra, mani ni nawna ang lawm, mani ni nawna bak baka inlang mawi tum mihriem ei ni ta. Ei nun hi a va sawl um char char de. Unau dittakhai, hi ṭitna hi maw, Eden bawsietna leia suol ra suok a nih. Chu chau el chun le tawpna tienga ding chun natna le thina. Nat lem hi chu ei va nuom naw char char de. Vawisuna kan buotsai lai ka lungrila um lem chu hieng lai hril sei. Tam deu hril chu ka nuom a nih. Counselling class ang zawng nang fe inla hril ṭo chu ka nuom a nih. Aw, ṭhalai tam tak lem hi chu Lalpa Pathien ngaisak reng reng lo, mani ni bak baka inlang nal tum tlat. An ti chu a dum khawm ei um ta naw, ei ngo vawng an inti chu. Tienlai khan chu sam a var met chun an buoipui a. Tulai chu sam khawm hi mumal an nei ta naw, a sen a, a eng a, a hring a, ṭhen lem hi chu. Ka zuk tina san chu ieng dang a ni nawh. Inlang mawi, inlang ṭha thei nuom a ni chu. Ṭum khat chu kan ina hin nuhmei nal chi hi an hung zawr a. Cosmetic an hung zawr a nih. Kan nupui nu kuoma chun an hung zawr a. Hmai vun marna ni hung ti chu. Kan nupui nun ka lak el ding a ta. Kan nui chun zang reng, la lak law dal rawh, ieng angin hmai vun marna ti sien la khawm, Bible-in i tar ding a nih ti leiin i tar tho tho ding a nih, i dam chun um mei mei rawh ka ti pek el. Ka zuk tina san chu ieng dang a ni nawh. Ei vanglai, ei hratlaihai um sawng ding i sawn a, um sawng chuong naw ni, mawi sawng chuong bawk naw ni ta, hlim sawng chuong bawk naw ti ni. Chuong ang char chun nat i ṭi a, na tho tho i ti a, tawi zawng nang hril tang ka ti. Vawizanin natna le thina hi mihriemin ei ṭi tak chu ni. Vawizan khawmin nang en hman tu. Ieng leia inkhar khip am ei na? Ieng leia inkhar khip? COVID-19 leiin, coronavirus leiin inkai zap thei a nih. Ei inkhar khip. An le ieng leia inkhar khip am? COVID-19 ei ṭi a. COVID-19 hi iem ṭi um a? COVID-19 a khata invak thei khawm ni lo, thokang ṭi um lem naw a. Invawt khawm ṭi um lem naw a. Invawt ṭiin inkhar khip am a nih. Amiruokchu invawt dawkin i thi naw ding a nih ti hriet a. Coronavirus-in natna rinum tak thuk insamna a mi siem pek thei a. Chutaka inthok chun ka taksa thina an thlun thei a nih ti hriet leiin, sawrkar khawmin a hriet leiin inkhar khip a ṭul a nih ti a nih. Vawizanin inkhar khipna san tak chu natna le thina ei ṭi lei a nih. Khel a ni naw. Amiruokchu vawizanin ngaithlatu ditum tak, natna hi ṭi ngang la khawm, natna hi tlansietsan sawng thei naw ning i ta. Vawizanin COVID-19 hi i lo tlansietsan sawng thei ni khawmin, lam ṭhum dang i tlung pha le natna dangin welcome, ka lo nghak sawt ta che ni ti tho a ti che. Ei taksa hin natna pumpel ei tuma chu pumpel sawng thei um chuong naw. Vawizanin cancer-in amanih, TB-in amanih, sarthiin amanih thi naw la khawm tar kawngkawiin thi tho i tih. Tar natnain thi tho i tih. Thina hi ei pumpel thei chuong naw. Ei ṭi a, thei tawpin insanhim ei tum hlak a nih. Ka lungrila ka ngaituo hlak chu ka sui, ka sui hlak a. Ei thei naw ding a nih ti chu ei chieng zing a. Amiruokchu ieng leia inhumhim ei tum ṭawk ṭawk am a ni aw ti hi ka ngaituo hlak a nih. Ieng dang leia naw, unau dittakhai, suol ra suok hi tu khawmin ei dit naw. Eden bawsietna leia ṭitna, lungngaina, natna, beidongna ei tihai po po hi tu khawmin ei dit naw a. Amiruokchu ei pei thei si naw. Chu ṭawngsie inthok chun mani le mani insandam ei tum a. Ei thei si naw. Mi lungsiet um ei nina sukfietu chun ta. I thei naw, i thaw tum ṭal ṭal a. I chunga thil tlung ding chu i dit si naw. Insanhim i tum ṭal ṭal a, i thei chuong si naw chun chu neka lungsiet um chu tu am an um chuong a. Vawizanin aw, ṭhalaihai, hmun tin le ram tina um ngaithlatuhai, mi lungsiet um chu tu mi dang ei ni naw, nang le kei hi ei nih. A tawpna taka ding chun ṭitna hin maw, Eden bawsietna leia ṭitna in a ra suok poi tak el chu. Ka taksa chu a thi ding an ta, entirna dingin cancer-in ka lo na ta a. Ka taksa chu a thi ding a nih ti ka hriet chieng an ta. Ka pumpel thei ta naw ding a nih. Amiruokchu vawizanin thil ang khawlam feng ka ta. Khawvela i beiseina po po i hlawsam hnung khawmin ṭitna la um ta rawp hi ni a poi chu. Kei khawm a hmingin counsellor ka ni vena zarin, natna inrik taka na, Lalpa chun a thaw thei naw tina a ni naw. Khawvel thlir dana an natna khuma inthoka tho dawk zo ta lo ding counselling hi ka fe ngun em em. Ka lungrila um hlak chu aw, mihriem ei chan a va sie lawm lawm de. Natna khir takin a mi man a, ei taksa thi hun tawk el sien la. Amiruokchu chu neka ṭium lem, thlarau thinain a mi lo hmuok nawk a ni si a. Nun hi a va beidong um thlak lawm lawm de. Unau dittakhai, vawizan hin ka thi chun meidil ka fe ding a nih. Chatuon mei le kat kang dil. Khawvel rinumna le harsatna neka rinum lem chatuon meidil a ka fe ding a nih. Eden bawsietna leia Pathien le inṭhe kan ni ta. Chu chu mihriem nina ei ni ti hi vawizanin inhre thar inla. Chutaka inthok chun tu khawm ei insandam thei naw. Mihriemin mani theina le mani hratna hmangin insandam ei tuma chu thei chuong naw. Greek mi hrat Hercules ei tihai damin damsawngna hringna thing an zawng an lo hlawsam ta. Khawvelin thlamuongna zawnga, ṭitna inthoka insanhim dan dinga zawnga a thei naw. Unau dittakhai, khel lova chu maw, khawvelin hlimna le lawmna ti sien la khawm maw, i hlimna le lawmna ei tihai hlimna tak tak a tling zo nawna san chu, a tling zo naw ni ti fiena chu maw. Vawizanin ka hlim em em i tia chu, a zinga i ṭi nawk tho a. a zinga himna ding dang i zong nawk tho. I nun hi a ṭi ni a beidong a nih ti chu a va chieng de. Khawvela inhlimna le lawmna ei zong a, thlamuongna ding ei zong a, ei hmu tak tak chuong nawh. Hausakna ei zong khawmin a um chuong nawh. Ka ngaituo hlak a ni aw. Khawvela ei na thim ve le a var var bek hi an thlamuong sien la ṭhat awm ve le. An thim po le an ṭi deu deu. Vawisunin mi thilthawtheina nei deu an ṭi deu deu. En unla, khawvela mi lien mi lalhai dam en ro, an khatin khawlai an leng ngai nawh. Security guard bovin khawlai an leng ngam nawh. A var tak ve le, a hausak tak ve le, thilthawtheina nei tak ve le, ṭinawm tak ei ti el thei. Amiruokchu khawvel hi a ralmuong naw ni. Khawvel hin maw, varna le thimna ti sien la khawm, a var po le a ta dingin ṭitna ding a ta, ṭit ding a tam deu deu a nih. Ṭitna nun a lo ni ta. Khawvela insiem le hmar sak le thlang invakin, hlimna le lawmna dam, thlamuongna dam zong la khawm unau dit tak hmu chuong naw ti ni. Vawizana, vawisuna thlamuongna i ti hai khawm, i khat chauva i zala i ngaituo pha le i thlamuong zo chuong naw ni. Ei nun hi mani khata thlamuong zo ta lo. Nun kuruk Lalpa inthoka hnawt hmang ei ni ta. Vawizanin ṭitna, lungngaina, beidongna Eden bawsietna le a nih. Thlamuongna hmun chu ei maksan ta si a. Vawizanin ngaithlatu ditum tak, sandamna inhrietchiengna fel tak nei khawm i ni thei ta. I lo piengthar ta khawm a lo ni thei. Vawizanin ei ringpui dinga, zana ei zalpui dinga ka dit chu, sandam inhrietchiengna lo nei ta ni la khawm, vawizanin Isu Krista bo chun nun kuruk, ṭitna le lungngaina sip nun neitu i ni ti inhre la. Isu neitu i ni ta chun Lal Isu zara vawizanin thlamuong chau ka ni ti hre thar la. I nei Isu ropuizie Lalpan inhriettir thar raw se che. Chu chau el khawm chun naw, vawizanin sandamna i la chang naw ni chun, piengtharna indik tak i la nei naw a, khawvela inthlamuongna i zong a, khawvela inhlimna i zong a ni chun, unau dit tak el hai, a suk a tung, a suk a tungin inlonin thlan vel la khawm, Isu Pathien ni lo thlamuongna le hadamna hi khawvela hmu ngai chuong naw ti ni. Vawizan hin hadamna indik tak, thlamuongna indik tak, bawsietna leiin ei lo tlansan tak leiin mihriem hringnun hi ṭitnain a lo sip zo an ta. Vawizanin khawvela inthlamuongna ding dang um chuong ta nawh. Ama laka chun thil ei suksuol a na, ama laka chun bawsetu ei na, ama chau chu thlamuongna neitu a ni bawk a. Chuleiin chun a lunginsietna le a zangaina chau naw chu nang le kei a ta dingin thlamuong nawkna dingin beiseina dang a um naw ni ti hi a thar takin ngaithlatu ditum tak el hai hre inla nuom um ka tih. Vawizan hin ṭitna, lungngaina, beidongna ei ti hai hi khawvela hienga hung suok el a ni nawh. Mihriemin Pathien dan ei bawsiet leia vawisuna lungngaina le ṭitna, beidongna po po hi a hung inṭan a nih. Lalpain a mi thlamuon ngat naw chun nang le kei a ta dingin hi ṭitna hmuna inthoka thlamuong nawkna ding a um thei ta naw ni ti hi vawizan hin ei hril nuom chu a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Ei worship team hai inthokin Pathien inpakna hla pakhat mi hang hlan pek nawk an ta, hla mi hang ṭhuoi an ta, chu zoa malsawmnain ei inkhawm ei inṭin ding a nih. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Hmangaina sip Pathien hring, hnuoi le van siemtu, nangin vawizan online crusade a zan khatna hunhai min hmang zo tir dinga, thei dinga i ṭhuoina ditum tak i min hmutir leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawizanin hmun tin le ram tina um le a hnaia umhai nangin a thar takin ṭap le lungngaina, beidongna kan tihai popo hi suol leia kan tuor a nih. Khawvela hin Lalpa a ni ding reng a nih ti ni lova, suol leia hieng popo hi kan tuok a nih ti kan hriet a. Suol theidanna le suol tirdakna kan nei thar theina dingin nangin min hriettir nawn dingin i lunginsietna le i zangaina kan ngen che a nih. Hmangaina tawp lova mi hmangai a, a nau pakhat neisun khawmin ro lova mi petu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtir nuom sien la. Vawizana hmun tin le ram tina um a kohran thienghlimhai kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Thienghlim pawlna, kei ṭhuoina inchuktirna ditum tak el chu a thar a thar hung tlung pei raw se. Amen. Iengkim thaw thei Pathien chu an thienghlim, an thienghlim. Ropuina, chawimawina, thilthawtheina chatuonin. Siemtu Pathien Lal ropui kan inpak che. Khawvel thuneina chu peiin, suol simin, vanglai hun kan hratna, kan mawina, kan hringna le i kuoma kan hung inhlan. Rinumna hmuna khawm ni sela, i ram san dinga kan hung tlung khawm changin. Aw Lalpa, nangin kan rohai mi rep pek rawh. Krista ta dinga ṭhalaihai ṭhang ruolin, lungruolin, zam lovin, kir lovin, Lalpa ta ding chatuonin kal pei ei tih. Suol hnuoia thaw angin kan suok a, van khuo le tui le thiemphu a mi siemtu. Aw chawimawi ei tiu Lalpa chu, Hallelujah.